An lámh an óachtar tréis a bheith Ciarraí ar chorcaigh le ceir bliain anuas i dlé ceannis pelle fé feithin na mún. An aireocht le farnó Corcaigh an tíad a chasa, nó an aireocht le Ciarraí a gcuill créamh sa chéile bhuachant. Bhí Brian Tyres agus Declan Quill i drálaí den cheann seo. Miscile, well, the chroig sin spás agus tá Counson an ard agus is painted an sco do Raymond trasnáin sin. Tócastígan sa agus dianta go deasa go Corcaigh le túd féin dá féinte tá sé sin a líadach arsún. Gan muil dá líadar agus Ricky Barrett buint amach a rís díala seo bheirt rá bhog ar fad sin paint an na bra. Marshall tá deisian sa trastan báid ige bhaid agus tá sin a stigar a dóibh hail Paddy Lane. Caiteach tá nulín géar go leorn sa gidil ná ílach chuis céim leataíh den sco sin sa bháil ar i lín an san. Stachely Tomás Kennedy búte stig ige. Rolls fé bhrúan sa agus an Counson Sholta Harris an trasnán. Go deasige Dennehy ómige hénig a thucrú agus táimid Corran an a coch leir bheag secondí ach tá san creir go dtí. Isteach an sa ligeróid White agus an cúl búte go nútáil aige a le héad a bháide. Le héad a bháide. Geróid White Corcaigh bheith teann ar siúd ach gan a bheith ró hain béidir. Counson tupisteach go háman ar fad. Cormíocht an a bhanis tá paintansa ar a háil agus tá an bheirt dianta sin áirt scóir ag Ricky Barrett. Agus iad a gmeachtasteach an a bheirtaíochtach Gary Holland sin iling fíor céir má tá. Obair bhuaige ón Foley ach Dennehy go Harlaíonn son. Now seo Countdown Shearach agus tá Paddy Lane cool doras. Sin cool eile do Ciarraí. Seo mar sin chun chungú go gá féite bhfuil ige a rééis táha. Nis Onglíán an a hantas córa chúil agus peinte an a bhra be Corcaigh is sé. Buantáiste hútagan réitúir tá san leite tá an felmá táistúra go háling ige Carol Harris sin trasná. Corcaigh tucad tréachta bhfuil sí cín atara ige Paddy Lane. Man amach go bhfuil.